Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай иманца, бусалба динца, АллахӀ Делан некъаца вай нохчийн къам мерш аьлла, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуьненахь къобалйина, Делан къинхетамца дуьненна а эгӀар Дала декъал дойла вай. Тахана хӀара къамел вай доьзна хир ду, вай эцу тӀехь, тахана эцу гӀазкхашна йохкаелла, царна гура а яхана, царна хьаста а елла, хӀара дуьненан мел долу дуй, деза долу хӀума, Делан некъ, бусалба дин, вай маршо, вай къоман сий, ларам, и шадолу хӀума дохка а доьхкина, дийнахь, буса эцу телевизор чухула массо а агӀор дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, эцу дакъа мел лаьцна кӀентий сий дайа гӀерташ дуй. Осал мел йолу хӀумаш юьйцуш, ледара йолу нах йоцуш лелаш йолу, уггар хьалха хьалхаваьлла и Кадыров царна, и царна цуьнан тӀаьхьахӀиттина йолу и лайш дуй. Тахана эхь, бехк дайна, доьналла, къонахалла дуй, стагал дӀа а яьлла, нохчалла дохка а доьхкина, цхьа а хӀума а доцуш ситой, эццул осал бара лелаш бу уьш дуй. Тахана гӀазкхий дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу церан и байлакх дуй, и боьха дуй, двуглавый орёл дуй, империя зла дьявольская аьлла йолу, и массанхьа нохчийн махкахь, массо а гӀала, массо а зданеш, массанхьа иза дӀа а тоьхна дуй, царна на поклон бахана дуй, церан лайш а хилла дуй, царна хьеста а луш дуй, дукха чӀогӀа сий а дайина, осал бара лаьтташ бу уьш дуй. Тахана АллахӀ Дела кхерар дӀаделла церан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь шена цхьанна бен ма дилаш поклоняться аьлла дина омра долушшехь, и дешна нахана, и Ӏеламчу нахана, цуьнан уллехь болчарна массо хууш ма ду иза дуй, эцу стагана иза ца хаар, иза стаг ца хилар, иза дуй, декъаза стаг хилар дуй. Иза Делан оьгӀазло тӀе а оьссина дуй, таханлерчу дийнахь шен массо а хӀуманах дуй, дацар, дохка а доьхкина лелаш хилар, тахана аша кхин а чӀогӀа жоп лур ма ду АллахӀ Дала хьалха дуй. ХӀунда аьлча и цхьа Ӏелам дешна нахана дуй, хууш ма ду иза дуй. АллахӀ Дала омра дина Къуръан чохь шена цхьанна бен ма дойла аша поклоняться аьлла долу. Тахана россиянаш аьлла дуй. Аша Россияра двуглавый Делан мостагӀийн импери дуй, байракхаш хьала а айбина дуй. Царна гура ма хӀиттина шу, россиянаш ду ма эллина дуй. Эццахь царна на поклон аша Дела, АллахӀ Дала дина омра тӀера дӀа а девлла, эцу мостагӀчун, эцу боьха керста поклон доьлхуш ма ду шу дуй. Ткъа и ца хууш ма дац шу дуй. Тахана аша и адам, и халкъ, и тӀаьхьало, и вай кегийнаш дуй. Иштта декъаза бан гӀерташ, сий дайа гӀерташ, уьш йохьуш хӀитто гӀерташ, шаьш сий дайиний дела, шаьш бохбеллий дела дуй. Царах национал-предатель шаьш хилий дела дуй. Уьш бан гӀерташ, осал даккха хӀокху дуьненахь хьалха нохчийн къоман, хӀокху дуьненахь бусалба дин дӀадаккха гӀерташ, Делан къинхетамера галбаха гӀерташ лелош хӀумаш ма ду аша дуй. АллахӀ Дала бекхам бийр бу шуна Дала мукъалахь дуй. Бан а бина шуна. Аша тахана дуй, эцу бахам бахьана долуш, эцу даржал бахьана долуш дуй, эцу тахана рицкъ бахьана долуш, хӀокху дуьнен чу бӀаьрган дахар тохар бен доцучун хӀокху дуьненах эгӀа а делла шайн синош ма доьхкина аша дуй. ХӀокху дуьнен тӀе мел долу ситой хӀума доьхкина аша дуй. Шуна хӀокху тӀаьхьалонаш дуй, шу тӀаьхьалонаш проклинать дийр ма ду шу. ХӀунда аьлча шайн тӀаьхьалонаш дуй, историяхь арабовла меттиг йоцуш дуй, эццул дуй, уьш дуй, декъаза бех, уьш дуй, йохьуш хӀиттина, хӀокху дуьненахь дуй, нахана гӀур меттиг йоцуш дуй, иштта осал даьккхина аша дуй, шайн хӀума. Аша къоман хӀума ца доьхкина шуна, къоман къонахий а бу шуна, къоман Дала мукъалахь дуй, къам лардан, нохчийн пачхьалкх Ичкери ларъе, хӀокху дуьненан бусалба дин, Делан некъ лар а беш, дош дуй, айба а ойуш, чекхболуш, шайн синош чӀогӀа а ца деш. Тахана дуй, эцу махкахь дуй, и дукха чӀогӀа деза, дукха чӀогӀа сийлахь мохк бу вай дуй. ХӀокху дуьненахь дуй, дукха чӀогӀа инзаре вай сий ойуш дуй, вай пачхьалкх, вай мохк дуй, вай доьналла, къонахалла, вай нохчалла, бусалба дин дӀа ца луш дуй. Ког бина меттиг йоцуш цӀий тӀадам Ӏемина, эццул дуй, еза, эццул сийлахь меттиг дуй. Цигахь дуй, аша лелош долу дуй, шайн боьхалла, шайн харцонаш дуй. Кураллаш таханлерчу дийнахь, и шайн бахамаш, и шайн хӀумаш, и хӀокху дуьнен тӀе мел и герзаш, ара а дуьйш, нахана юкъе а дуьйш, гӀалахь, республика, массанхьа а дуй, осал а дой, и мел йолу гӀазкхийн байракх дӀа а тоьхна дой, эцу байракхашца вайна тӀе ракеташ етташ, вайна тӀе артиллери, хӀокху дуьнен тӀе мел долу герз, хӀокху дуьнен тӀе мел долу дой, запрещённое оружие, герз применять деш дой, уьш тӀе а детташ дой, чистина вай къам, 350 тысяч дой, вай баккхий, вай дайша-ноьноша, вежарий, йижарий, баккхий зударий дой, бераш хӀаллакдина дой. Тахана и байракхаш дӀа а тоьхна, и гӀазкхийн уггар дой, хӀокху дуьнен чохь дера мостагӀа долу дой, и таг боьрша ма йоцуш йолу эцу Путин дой, гора а дахана дой, тахана хьаста а дара лелаш ду шу дой. Эхь бехк дайна, нахана юкъе а дуьйцуш дой, и шайн бахамаш дой, эцу телевизор чу массара а дой, эцунах дозаллаш деш, нахана и гайта а гӀерташ дой. Шул тахана Делах доьлли, шул тахана дуьйналла дӀадевлли, шул тахана дой, ес хӀумаш хӀокху дуьнен чохь кхоьллина теша, эццул кхин мах боцуш хӀумаш шайн цӀа а дахана, шайн зударий, шайн доьзал юкъе а дахана, ваха ховш дой, муха хӀутту шу нах дой, шу эццул дой, эцу шайн зударий меха а доцуш дой, эццул декъаздар дӀадевлла нах ду шу дой. Эцу махка ара муха долу шу дой, ара а дой шу, муха дуьйлало теша дой, нахана юкъахь, хӀокху дуьне а доьлуш ма ду шу, хӀокху дуьне а кхаьрдаш, хӀокху дуьненан массарна а дой, шух олуш дерг шуна ца хууш ма дац, и шу хӀун ю, муьлш ю дой. Эцу махках дой, и сий латтош, и мохк ларбеш, хӀокху 400 шарахь цхьа толамаш бохуш, хӀокху шина шарахь, шина тӀам юкъахь дукха чӀогӀа инзаре къонахий дой, шайн синош дакъалуш дой, цӀий дой, шайн ден догӀмаш чуьра дой, и цӀий тӀадам дой, дӀабаллалц дой, и вай пачхьалкх, вай нохчийн къам, вай бусалба, и Делан дош лардеш, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, лаьттина меттиг ма ю иза дой. Шуна тахана эхь дац шуна, бехк бац шуна, нах яц шуна, я цӀа цӀа хир дац, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала и бекхам кхочур бу шуна. Шуна дукха чӀогӀа хала хир ду шуна, аша и гулбина и бахамаш, и шу даржалш, и мел долу хӀумаш дуй, аша хьалдоьттина ду. Эцарах довла. ХӀунда хир ду аьлча, шайн синош а доьхкина, эцу бахамах, а мел долу хӀума дуй, дацара дохка а доьхкина, кхин гуш хӀума а доцуш, эцу гӀазкхаша лайхара гора а дахана дуй, таханлерчу дийнахь Дала мукъалахь дуй. И нохчийн пачхьалкх Ичкери, и Россия империя вовшахъяьлла дӀахӀоьттичу хенахь, эхь бетта йоцуш, и бахам дуй, шаьш гулдина долу, цуьнан дан хӀума доцуш дуй, шаьш дисинчу хенахь дуй, цуьнах долу дукха чӀогӀа хала хир ду шуна дуй. ХӀунда аьлча и бахам бахьана хӀара дуьне мел долу хӀума а доьхкина лелаш волуш. АллахӀ Дала шу доккхур ма ду шуьгара. АллахӀ Дела воцург ша вала кхоьллина ма ву, шуна и диц делла. Цундела аша шайна тӀаьхьа дуьтуш дерг, хӀокху дуьнен чохь истори дахар мел ду шайн тӀаьхьа гуна а массарна а национал-предательш, Делан мостагӀий, и Делан оьгӀазло тӀеоьссина уггар декъаза тоба ю шу ду. АллахӀ Дала гена йоккхуьйтуш, АллахӀ Дала лардойла шу ду. Тахана шуна дицделла, тахана эцу вай махкахь мох баьллачу хенахь дуй, дукха чӀогӀа цецваьлла дуй, телевизор чухула дуй, ша Кадыров ма вара дуй, мох бетташ, хӀара ма доккха хӀума ду, хӀара санна долу хӀума цкъа а хилла а дац, вай махкахь иштта мох белла а бацара, хилла ма дац, дукха чӀогӀа инзаре хӀума дора бохуш дуй. Инзаре хӀума дер ду аша тахана, эцу къоман тӀехь хӀоттийна, инзаре хӀума дер ду шу дохкадалар, инзаре хӀума дер ду аша Делан некъ бохкар, шу Делан оьгӀазло ю шуна тӀеоьссина, аша лелош йолу харцонаш, аша лелош йолу боьхалш, аша лелош йолу пытканаш, аша дӀатоьхна йолу и Делан мостагӀий дуй, АллахӀ Далла дуьхьал а даьлла, эцу Россия империи церан байракхаш двуглавый дуй. Аша дӀатоьхна йолу и Делан мостагӀа дуй, Путин дуй, гӀазкхийн президент, таг хӀума а йоцуш йолу дуй. Эцу боьхачу керстийн массанхьа суьрташ дуй, эцу Кадыровн суьрташ дуй. Иза мел йолу символ дуй. АллахӀ Дала къобал ца деш долу и боьха мел йолу символаш дуй. Эцу гӀазкхийн империя дӀа а тоьхна, АллахӀ Дала тӀеоьссина шуна оьгӀазло яра иза дуй. Хьаькхна АллахӀ Дала эцу буханца дуй, и билгало яра шуна дуй, хӀаллакйина и мел йолу байракх, и мел долу дуй, эцу гӀазкхийн хьакха, эцу Путиний дуй, эцу Кадыровий дуй, и мел йолу сурт дуй, и церан мел йолу символ АллахӀ Дала кхуьйсуш, хӀаллакйина дӀа ма яьккхира. Шуна билгало ма яра, шу кхедале, шуна хаийта дуй, Делан оьгӀазло дуй, хала юй, юха йоссарх дуй, шуна кхин а чӀогӀа хала хир дуй, Делах кхерало аьлла, Дала билгало яра шуна дуй. Шу тахана мох баьлча вирус дуй, тахана и цамгар йоьшча, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума дуй, АллахӀ Дала гойтуш лаьтташехь, ТӀаккха а дуй, декъаза дуй, тӀаккха а дуй, Делан мостагӀчун гора а дахана, цуьнан поклонение а дина, маттарнаш а лелош дуй, лицемераш долуш дуй. Тахана и тӀаьхьало и гӀо а гӀерташ, нах къам и гӀо а гӀерташ дуй, декъаза дуьллу нах йоцуш национал-предательш ду со. АллахӀ Дала, Дала мукъалахь бекхам бан а бина шуна, дуьненан, эхартан Дала мукъалахь, АллахӀ Дала декъаза делла а ду шу дуй. Ас кхин цхьа хӀума эр ду, хӀорш тахана майра шуна йовза еза, вай тӀаьхьало. ХӀара къамел ас хӀунда деш ду аьлча, хӀара ас видео яра кхуьнга, вай тӀаьхьалон муьлха заман чохь дуй, вай бакъо къовса дуй, вай аьтто ца хилла вайна хьалха болчара дуй, вахьдиг и шадерг дуй. Ну, тахана вай Дала хьагайтина хӀуманца, тахана со дийне ваьккхина, хӀара вахьдила гайта, Дала ма тӀаьхьало дахар истори чулай мел ю, вай поколенин дӀагайта Дала мукъалахь дуй, и бакъо, и нах хӀун хилла, вай къам тахана хӀокху дуьненахь сий долуш латтийр ду, эцу нах, уьш мел национал, уьш мел дуй, Делах дуй, декъаза дуй, дукха чӀогӀа боьха дуй, Ӏеса гӀазкхашна дуй, гора яхана хӀумаш, и ша долу бакъонца дуй, вай тӀаьхьало дуй, ларъялийта Дала мукъалахь дуй, вай и бакъо гучуйоккхуш вахьдуьллур ду, уьш вай дӀа а гойтур ю. Уьш иштта гуча а баьхна, тахана вай паргӀат а дуьллу хьан цӀа цӀанделча, вай тахана эцу гӀазкхаша дохкаелла и мунапикъаш а, и ваххабиш а дуй, эцу шина боьхачу эцу тобано дуй, хӀокху дуьнен тӀе мел долу дуй преступление, хӀокху дуьнен тӀе мел долу зулам вай нохчийн пачхьалкх Ичкери йохка а йоьхкина, цуьнан тешнабехк бина, емартло йина, хӀара тӀом чу а беана дуй, хӀара къам цӀиллакхарчийн лелаш, Делах дуй, дукха чӀогӀа боьха национал-предательш хилар, и Дала мукъалахь вай цу тӀехь вахьа дуьллур ду, тӀаьхьалона Дала мукъалахь иза, цу тӀехь уьш ларбелчарна эцу тобанаш дуй. Тахана ас кхин цхьа хӀума эр ду, вай Ӏеламчу нахана, вай дешначу нахана, историкашна дуй, дукха чӀогӀа кӀоргера и кхетам болчарна хаьа иза. Ну, иза дӀакхайкхош дац, вай къоман, вай тӀаьхьалонна хаа дезаш ду и хӀумаш дуй. Тахана ас Дала мукъалахь, эцу тӀехь и кхетам болчарна, и лардан луучарна хьадоьллур ду иза дуй. Тахана хаа деза, вай тӀаьхьалон дахар мел ду дуй, вай къомана а дуй. И вай пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх Ичкери 400 шар чохь вай къийсам, вай хӀунда латтош бу? Уггар хьалха вай АллахӀ Дела цхьаъ веш, цуьнан бен поклоняться деш ца хилар, и Делан омра кхочушдеш, лардеш, вай чекхдолуш ду, вай дийр а дац, хӀокху дуьненан дахар мел ду. Нагахь санна вай и пачхьалкх хир, вай берш а дуьллу, вай дӀа ца гӀеттачул тӀаьхьа, вай цхьана кога кӀела а дахана дуй, россиянаш аьлла хир, вай нагахь санна керстан дуй, дӀадуьллучул тӀаьхьа, эццахь вай АллахӀ Дала цхьаъ омра дина долчуьра дӀадолуш ду, тӀаккха вай кхечарна поклон, иза гӀазкхиш вай Делан мостагӀий дуй, царна хьалха ду вахта, и ца дуьтуш вай дайша, вай хӀокху шина тӀамца вай лардина хьадеанара, и нохчийн пачхьалкх Ичкери бохург, и дукха чӀогӀа деза сийлахь хӀун ду аьлча, и пачхьалкх бохург истори дуй, человечество мел ю, веками хьалаьттина дуй иза, и пачхьалкх йоцу къам къам хилла дац. И пачхьалкх йоцу къам уьш лайш олуш хилла царна. Цундела иза тахана хоуьйтуш, ца хоуьйтуш, лаьтташ ду иза, хьалха открыто олуш хилла иза, лайш бан а беш, цара шайна хьалхара дуй, да, цара хьадала вадалчаш дуй, и белхаш йойтуш дуй, рабаш беш, цул тӀаьхьа шайна юкъа хала беш, къизалла латтош, тахана вайна тӀехь санна дуй, вайна тӀехь и чекхдаккха гӀоьртина уьш, АллахӀ Дала и чекх ца даккхийтина, вайна тӀехь тахана хӀара национал-предательш эца а оьцуш, через них дуй, иштта веками дуй, и харцонаш латтош, вай пачхьалкх дӀахӀотта ца юьйцуш, эца Российский империно дуй, и зулам латтийна вай, амма и Дала чекх ца далийтина. Цундела хоуьйла вай тӀаьхьалонна, и вай къийсам, и пачхьалкх боху мел деза ду. И пачхьалкх вай дӀа а хӀоттий, дуьненахь къобалйина, вай дӀа ца хӀотта, вай къам лайш аьлла, кхин йоккха заман чохь дуй, вай истори йолуш дуй, вай къам хир, вай тахана дуй, ваьш доьналц, ваьш бусалба динца, Делан некъ болуш, АллахӀ Далла цхьанна поклоняться деш, Делан дош айбина, вай чекхдолу дуьтур дац шуна, вайх дуй, дукха чӀогӀа дуй, иман, бусалба дин, гӀел дин, дӀа а даьккхина, лайш дина, дӀадахар. Цундела бу шуна и боккха кхерам. Цундела дуй, ша тахана лай аьлла дуй, хила ца лууш, Ша тахана дуй, АллахӀ Делан некъа шен пачхьалкх йолуш, шен къам долуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш дуй. Ша нохчи волуш, бусулба АллахӀ Дала кхоьллина воккха веш дуй. Ву бохуш волу дуй. Нохчи тахана дешна, нохчи пачхьалкх Ичкери дукха чӀогӀа сий ларалц дуй, къобалйина, чӀагӀйина, дӀахӀотталц, дӀахӀоьттичул тӀаьхьа иза къахьега а деза, ларъя а еза. А лайшна нагахь санна, тахана эцу и кадыровский тоба ю шуна, и гола а яхна, вайна ма-гарра, дуьне а делош, хӀокху дуьненан эгӀар декъазъелла, и тобанах шайн лаахь дуй, и хец декъаза болу и некъ бу шуна, АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела вай тахана дицдан мегар дац вай истори, вай дахар дуй. Вай шайх Мансур, Дала декъал вой, цо латтийна дуьхьало дуьненан вай истори, вай сий-ларам ларбеш, вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала декъал вой, иштта хӀокху дуьненан ларамца вай бусулба дин, вай маршо, вай къам лардеш, вай ойла еш, диканах Дудаев, Масхадов. Тахана церан цӀераш йохуш, уьш бехба а гӀерташ дуй, шайна оьшучохь дуй, цхьацца къамелаш дийца а гӀерташ, и цӀера и национал-предатель эхь-бехк бен лелаш бу. ВаллахӀи, яц церан цӀех бакъо, я уьш нах ма яц, я уьш церан маьӀӀе кхочуш хӀума ма яц. Цхьанна не только церан хӀокху тӀамца дакъа лаьцна, просто цхьана дийнахь ара а ваьлла къахьегча кӀентан дуй, мехах хӀумаш ма яц уьш дуй. Цундела тахана и вай хаийла вай тӀаьхьалон дуй, вай шайх Мансур, иза хӀара дуй, национал-предательш, иштта цу заман чохь иза гӀазкхаша агӀор а бовлий, и мотт бетташ, и царна тешнабехк беш дуй, уьш лаца а лоцуш, вуьш а ве а уьш, дукха чӀогӀа дуй, ямартлуш тешнабехкаш беш, цара боьхкина бу шуна. Иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, цара йоьхкина ву шуна, и мотт бетташ, и тешнабехк беш дуй, и гӀазкхаша агӀор а бевлла, и церан дуй, даржалш, и бахамаш бахьана долуш. Иштта дуй, вай ойла еш, Джохар Дудаев, Масхадов, вай тахана Дала гайтина ма ду, и Дудаев, Масхадов, и тӀемалой хӀокхара муха боьхкина. Иштта гӀазкхаша церан жӀарш хьалха а оьхкина, церан эскарш, церан мел долу хӀума кхочуш, церан байракхаш дӀа а тоьхна, церан даржалш, церан инарш, церан эпсарш, церан салтий бу а бохуш, дукха чӀогӀа Делан мостагӀий а хилла, декъаза бевлла, иштта хьадеана хӀума дора. Цундела вай къоман, вай тӀаьхьалон истори мел шаьш эхь хаалаш дуй, церан хӀуъу юьйцург, церан хӀуъу лелор, уьш эхь-бехк доцуш дуй, дӀаюьллу декъаза хӀумаш ю уьш дуй. Цундела вай тахана, вай шайх Мансур, Дала декъал войла, вай устаз Кунта-Хьаьжа, Дала вай ойла еш, вай Джохар Дудаев, Масхадов, Делан декъал мел хилла кӀант, шайн синош дӀаделла шуна гӀазкхийн агӀор ца болуш, цаьрга къобалдина вахь ца ховш дуй, и маршо некъ дуй, бохк ца бухкуш дуй, и Делан некъ дуй, дӀа ца бохкуш дуй, шайн синош дукха чӀогӀа къиза, дукха чӀогӀа дуй, халонца дуй, Далла дуьхьал дуй, дӀабаххалц дуй, и Делан дош кхайкхина, и маршо некъ ларбеш, вайна хьакховдийна дуй, чекхбевлла бу шуна, хӀокхара дуй, таханлерчу дийнахь дуй, и вай мел долу дезал дуй, дохка а боьхкина, хӀокхара тахана дуй, иза гӀазкхаша дуй, ямартлонаш санна, дукха чӀогӀа шаьш ма-дарра гӀазкхаша дуй, декъаза хьагойтуш ду шуна дуй. Царах ларлолаш, это национал-предательш. Ларлолаш дуй, это бохк берг, это гӀазкхийн национал-предательш буй, царах, это ваххабисташах дуй. Дукха чӀогӀа ямарт, дукха чӀогӀа боьха тобанаш ю уьш дуй. Вай пачхьалкх йоьхкина цара, хӀокху дуьненна мел долу ситтой хӀума доьхкина, тахана дуй дац, вай къам лайш дан дуй, Ӏалашо, это керст, это боьхачу мостагӀийн Ӏалашо кхочушъеш дуй, ямартло йина нах бу уьш. Дала мукъ лахь, вай пачхьалкх юхкур яц. Дала мукъ лахь, вай нохчийн пачхьалкх сий-ларам хир бу, вай къам сий-ларам хир бу, вай нохчийн пачхьалкх дуй, нохчийн къам дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненан ларам болуш, хӀокху дуьненан къобалдина дӀа а хӀоттур ю. Тахана дуй, диц ма дойла аша дуй, тахана хаалаш, эцу наха, цара хӀун духку цара, хӀокху дуьненан хӀуъу дийр долуш, боьха декъаза бевлла нах бу уьш дуй. Тахана, валлахӀи, дуй, хӀокху дуьнен чохь, эцу латта тӀехь муха луьйлуьйту еш аьлла, эццул нах йоцуш хӀума йоцуш дуй, эццул ледара ес хӀума ю уьш дуй. ГӀазкхий, российский армера гӀазкхаш дуй, царна юкъахь дуй, шен ден корта а баьккхина, хьалха къийсинарш ма бу царна балха а бахана тахана дуй, царна хьаста а белла, царна гура а бахана лелаш. Шайн да, шайн ваша а вен а вина, даржалле балийна, царна хастам а бер дуй, царна гура бахана дуй, эцу гӀазкхийн эскарш дуй, уьш ма бу царна национал-предателаш. Шайн вежарий, шайн герз, шайн чурнах дуй, бойуш, гӀо а деш дуй, царна тӀаьхьа а хӀиттина, и даржалле а бахана, хастам а беш, лелаш, и национал-предателаш. Нах ма бу тахана вайн Дала гучубаьхна гойтуш дуй, кхин хӀун оьшу вайна дуй, уьш мел боьха, мел декъаза бевлла, мел дийла мостагӀий. АллахӀ Дала лардойла вай, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь хьан цӀандеш, хьан гучуяьхна, и боьха грязь ю иза, Дала мукъ лахь вай хӀаллакдина Делан пурбанца дӀа а яьккхина, хӀокху дуьненахь дуй, Дала мукъ лахь, дукха чӀогӀа дуй, хьан а цӀандеш, дукха чӀогӀа дуй, ларам болуш, барт болуш, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, Дала мукъ лахь, вешан мохк денбеш, дукха чӀогӀа хаза дахар вай дӀа а хӀоттор ду, шаьш долу долчохь, вай байракх нохчийн пачхьалкх Ичкери, и сий-ларам уьш хӀун бу, и хӀун ду дуй, хаа а хууш, ларлуш, дукха чӀогӀа дешарца, образованица дуй, професси получать деш, тӀетаӀӀа кечам бай, дукха хан ялале, Дала мукъ лахь, и Россия вовшах а яьлла, вай ваьш даймохк цӀа а дирзина, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан юкъахь, Дала мукъ лахь, дуй, баккхий кхиамашца, доккха сагӀа а долуш, доьшуш молла зикар а долуш, доӀанаш а долуш, вай дӀабевлча декъала хилча, хӀокху эццахь хӀокху маршонан некъаца вай къахьоьгуш долу вайна тӀера а, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала аьтто бойла вай цу тӀехь чекхдовла, цу тӀехь дуй къахьега. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏойла Ӏадика йойла. الله أكبر.